Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Tiafau Samoa, I'm Jack Laban. For any competition, I'm all about speed, skill, culture, and of course, my sexy. Wa'ualia. Mia manisi suis fono lo sa iri tong fiti walo la to malosi de tino ma to talo le tua e fa ngai na awali im to mai tai fo mai na e tawala mai elo mana fa malo lo mo ila to o le talo na ya o mai lo ma to ta mai o le lang ia pa ia lo suafa yo o mai lo malo ia faia lo finangalo le langi e pe en faia le langi. Ia e foi mai ia te matou o matou mea ai e te tau mane aso. Ia e fa mangalo ia te matou ia matou ang sala. Pe foi ona matou fa mangalo ina atu. Ia e wanga leanga mai ia te matou. Aua foi e te teiteina i matou ai whao sosonga. Ia la vea ia te matou ai le leanga. Aua e o malo mane mana. A toa manavi inga e whaavau lava. Amene. Whaftai. O te whaasisiratu, o amatalia nei tau manga whono ao whaitu la whono. O le a tautoia e leu whimua, le au pola pola o le tai whaanoa. Sa sufi whaafua loma, i le si uvai o le vaisuri o le tui atua. Wa lea wautu le upe au whati o mataonge. Sa sufi ai le tai ngā lau na puniawa i turuinga. Ai whaatau alofa i whanga i titi. O lewa mapure maunga lii, le taipe au foe na wawao ai matangi. Le pai ai ainga matama, tama foe ma ainga. Le songa tu mua mapule i tu au ma la taua. Ainga i le tai ma le wao fonti. Whapea foe so Samoa, whafonga tapo i mai, i tawha e fia o le lololangi. E mātou te whaatalo whaatu, i lo tau soifua manuia, ma le langi e mama. E le whangalo ina fo i tapo inga, nei o tato uso i sae. A fio sua ma le vai whanua, fo mai tūlangi, sa ole ma sale au mua ma le lau niun sa e lua. Le la au na amutasi ma whaatui al motu, le whale ula tau aitu, ma le whale ula tau tangata, ma upu manua tele. Ai whamatua le tuu i whaturenga ma malo tu mau, au na tofi rea tua, o lo whaatuna paulia, i so se whatawhai tau langa i motu i sasae, ma tau whata alofa atu. Le aru whaiwa Palemene nei aso, i anga le lei le tua, i usu ngā Fonouma, al tātou mauta. Ma le lenga, mai le ao le malo, tusi mo le whongtalai. Sai manam tau lima suiva o whawae, malo tutotasi o Samoa, wa o tu ina tu nei le malienga, i le whono au whai tu la whono. Na te ilo ina, ai tu la whono tau whaofi,
ua whaalia I nei. Mua, tūla whontau whaofi, o le whatauina o tupe whaopopo, numero tasi, lua o lua tolu, lua o lua wha. Tuina atu I loo nei lima, lene yasu sfulu walu o Tesema, lua o lua tolu. Sainia, tui mane li whano, wa le toa swala vira lua, o le ao le malo. Tuina atu o pepa. Mua, pepa le Palemene lua filusfulu tolu, lua filusfulu wha, numero sumare fitu, li poti whaletausaga le Universite o Samoa, mo le tausaga whaletupe lua filusfulu lua, lua filusfulu tolu. Lua, pepa le Palemene lua filusfulu tolu, lua filusfulu wha, numero sumare valu, li poti whaletausaga le whaaputoga whaavae tau whatunga o Samoa, mo le tausaga whaletupe lua filusfulu lua, lua filusfulu tolu. Tolu, pepa le Palemene lua filusfulu tolu, lua filusfulu wha, numero sfulu iva, li poti whaletausaga le whaaputoga o este tausi Samoa, mo le tausaga whaletupe lua filusfulu, lua filusfulu tasi. Wha, pepa le Palemene lua filusfulu tolu, lua filusfulu wha, numero fitu sefulu, li poti whaletausaga le whaaputoga atupe mo le lumanaʻi manui o tagata Samoa, lua filusfulu lua, lua filusfulu tolu. Lima, pepa le Palemene lua filusfulu tolu, lua filusfulu wha, numero fitu sefulu tasi, li poti whaletausaga le pensione le Palemene, lua filusfulu lua, lua filusfulu tolu. Ono, o tausaga whaletupe, lua filusfulu lua, lua filusfulu tolu. Whalolo lo fio. Tuina atu o ripoti e komiti wha Palemene. Mua, pepa le Palemene lua filusfulu tolu, lua filusfulu wha, numero valusfulu wha, li poti le komiti o tūlafunu tumau, I le pepa le Palemene lua filusfulu lua, lua filusfulu tolu, numero 5 iva. Li poti le official su tusi Samoa, su enga ngaluenga whaatino le tāpenanga Samoa, mo le whaatino ino sini ta iala, mati ina e whaauau. Ananga tā mga whakautu maina, lua filusfulu lua. Lua. Pepa le Palemene lua filusfulu tolu, lua filusfulu wha, numero 5, li poti le komiti o tūlafunu tumau I le pepa le Palemene lua filusfulu lua, lua filusfulu tolu, numero 6 wha, li poti le official su tusili au au. I lungo tūlanga whale tonu mo le tausaga whaletupe lua filusfulu iva, lua filusfulu. Tolu. Pepa le Palemene lua filusfulu tolu, lua filusfulu wha, numero 26, li poti le komiti o tūlafunu tumau I le pepa le Palemene lua filusfulu tolu, lua filusfulu wha, numero 10, li poti whaletausaga le komisi o galuega le malo, lua filusfulu tasi, lua filusfulu lua. Wha, pepa le Palemene lua filusfulu tolu, lua filusfulu wha, numero 27, li poti le komiti o tūlafunu tumau I le pepa le Palemene lua filusfulu tolu, lua filusfulu wha, numero 10, li poti whaletausaga le tagaluega le palemia ma le kapeneta, lua filusfulu tasi, lua filusfulu lua. 5, pepa le Palemene lua filusfulu tolu, lua filusfulu wha, numero 28, li poti le komiti o le vaega taulevafe aloaʻi. I le pepa le Palemene lua filusfulu tolu, lua filusfulu wha, numero 25, li poti whaletausaga le pulenga whailonga mtusi pasi taualoa, mo le tausaga lua filusfulu tasi, lua filusfulu lua. Ono, pepa le Palemene lua filusfulu tolu, lua filusfulu wha, numero 21, li poti le komiti o le vaega taulevafe aloaʻi. I le pepa le Palemene lua filusfulu tolu, lua filusfulu wha, numero 21, li poti whaletausaga le matagaluega soifua malōlōina, lua filusfulu tasi, lua filusfulu lua. Fitu, pepa le Palemene lua filusfulu tolu, lua filusfulu wha, numero 20, li poti le komiti o le vaega tauletamao aiga. I le pepa le Palemene lua filusfulu tolu, lua filusfulu wha, numero 34, li poti whaletausaga le pulenga o tagata Tiafau mai moa, po le tausaga whaletupe lua filusfulu tasi, lua filusfulu lua. Valu, pepa le Palemene lua filusfulu tolu, lua filusfulu wha, numero 20 tasi, li poti le komiti o le vaega o atina SS. I le pepa le Palemene lua filusfulu lua, lua filusfulu tolu, numero 62, li poti whaletausaga le auaunaga o vaa Samoa, lua filusfulu tasi, lua filusfulu lua. Iva, pepa le Palemene lua filusfulu tolu, lua filusfulu wha, numero 22, li poti le komiti o le vaega o atina SS.
I le pepa le Palemene lua filusulua lua filusulu numero salawan tolu. I poti faltausaga le pulenga o felauaʻiga i lau eleele lua filusutasi lua filusulua ma le sefulu pepa le Palemene lua filusutolu lua filusulufā numero 2 i poti le komiti o le vaeaga atina esi i le pepa le Palemene lua filusulua lua filusulutolu numero salawan o 5 i poti faltausaga le pulenga o soavai lua filusulutasi lua filusulua ma le faaloalo lou fio. Lafo a te fono a komiti fa Palemene. Tula me lau fionga te fono o komiti tu la fon tu mau, ta tau whinga palota, ta sanga ma to whinga fa vai. Laua fionga le fon fitalai, taluai ele i mai le lei lo ilonga le nei komiti ngā luenga ua ta ua ilalo, o le ala leo tula iatu ma le whaaloalo e whātū le lafo. Ina ia tu sai mai ainga o tu la fono tu mau se lau ono le pui lua, e talo sangaina se whaatanganga le fono au fai tu la fono mo se taimi wha o popo, e wha mai ai lo ilonga le nei komiti ma toi li poti mai ai le fono au i se fono tanga o lumanai. Bua mua, pe Palemene lua o tolu numela 5 li poti o ngā luenga le ofisa su e tusi a Samoa mo le tausanga whare tupe lua o tasiva, lua, pe Palemene lua o tolu numela se lau tolu sfumari tolu, li poti al official su e tu silia au i lunga o tu langa whale tonu, mo le tausanga whale tupe lua o tas o le lafole mal whalolo fia. Lua, e sui mamalu, mai vaisinganu numero tasi, ma ngai fumaunga numero lua. Sili, ko la whamaunia le lafo, o e whinangaro e sau noma ni ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Tule mai lau whionga te whono o komiti o tupe maua, ma tupe tutongi. Au whionga i le whonga fitalai, taluai ele mai ai lo ilonga ni komiti, i le tū la whono tau whaofi o te unga, o le tū la whono, o whaptunga tupe, mo le lumanai manuia o tangata lua tolu. O le ala leo le tula iatu ma le whaaloalo e whaatū le lafo. Ina ia tu sai mai a ingo le tula whono tū mau. Tasi ono pui lua. E tau sanga inai se whaatanganga. Al whono au whai tula whono mo se taimi whaupopo e wha mai airo i longa ni komiti. Toi li poti mai ai i le whono au i se whono tanga o lumanai. Palua. Lafo lea ma le whaaloalo lava whaatai. Palua e le sumamalu mai le whanga pala se la. Apia fo le sumamalu mai whasaleanga numero lua. Sili pala whamaunia le lafo o e whinangalu i eisau noma le ioe. Au ese le ai ua manu malo le ioe. Tula mai lau whionga te whono o komiti o le vaenga tau te mau ainga. Una tulau whionga le whangawhitalai o le ua utu le salefu. Na tu umoe ina waifo i ta whailangi le lanea i sifo. Wa angi toi la ua fo i le matangi, ma ua taoto i atu maunga le atata o manuia. Sila mio le maota na isa leo mua e mata no nofo le maota o le tuia ana. Ua o leo mae o na tosi lauti le tai ao e pe o na iai. Ia le whapolo ma le whasangi i le atua. Na tufo i o leo ua toi u whaivao tātou Palemene o Samoa. Malo whawhelo i lau whionga, whawhelo i foile, Palemene o Samoa. O tu atu e whātū le lafo, lau a whionga i whongwhitalai, te luai e lei mae a le leiro i longa le nei komiti tu la fono tau whaofi, o le pepa whamaunia whateko na losi e longa o fia i tangata Samoa lua tolu. O le ala leo le tula iatu ma le nganga whaloalo e whātū le lafo, ina ia tu sai mai ainga o tu la fono tu mau tasi ono pui lua. E talo sanga inai se whatananga le fono au fai tu la fono mo se taimi whao popo. E wha mai ai lo ilonga le nei komiti. Ma toi li poti mai ai le fono au i se fono tanga o lumanai. Le lafo le ala o whionga. Talua, e sui mamalu mai whasaleanga numero lua, o pele sui mai whale alili numero lua.
Sili po la whamaunia lafo e whina ngalo e sao nomali oe. Au ese le ai ua manu malo le ioe. Tula mailo whionga le te telefono o le komiti o le vaenga wati na SS. Tei lo whionga le whakatalai. Watu fōi le ngā whaafitai lau whionga mo le teita ingo le tātou Fonotaga le nei tau sanga. A wā fōi tawa me ino whi au manga ruenga wha Palemene. O fōlo whātu fōi ma whamanu atu le Keresimasi ma le tau sanga fōi lau whionga. Ai mai se fōi o le Palemene o Samoa. Tāne fōi lea o whaururunga ma tā ngā ruenga. O fōlo whātu fōi le whamanu anga Keresimasi ma le tau sanga fōi. Se o tu malo i ona tūlanga whalupe. A mai se lau whainga ruenga te tofia lea tua i so sia whioanga. Lau a whionga le whangatalai. Taluai e lei mai a leilo i longa nei komiti o ngā ruenga ta uro ta ua. Lala leo le tūla i atu ma le whaalalo e whaatū le lafo. Ia tu sai mai a ingo le tūla whono tū mau se lau ono su ma le ono pui pui lua. E talo sanga ina se whaatananga le whono au whai tūla whono. Mo se taimi wha popo e wha mai airo i longa nei komiti. Ma toi li poti mai le whono au au i le Fonotaga ia Januari i le tausanga fōu lua o lua wha. Mua mua, pe Palemene lua o lua tolu, numero tasi wha tasi, li poti mtanga ruenga fiso ta inga wha mtalanga te konolosi, mo le tausanga wha le tupe, lua o lua tasi, lua o lua, le lafo le lau fiong. A lua e le suimamalu mai a analofi numero tasi, ia wha pefori suimamalu mai vai maunga numero tasi. Sili, la fa maunia lafo e fina ngalo e sa no mali yoe. Au ese le ai ua manu malo le yoe. Nga ruenga o le aso tau malo. Fito ino tu la fonto fa ofi. Mumua tu la fonto fa ofi. O le fa tau ina o tupe fa popo. Numero tasi dua oru o toru dua oru o fa. Fitau nga mua mua. Tu le melo fionga al minsta tupe? Lau whionga le whongwhitalai, te whātū laf, e whaitau ina nei tū la whono tau whaofi, whātau ina tupe whao popo numero tasi. Lua whi lua tolu, lua whi man wha, lua whi lua wha, i lona whaitaunga mua mua. Whalua, le whionga le minsta o soifua maloina, whapea fo ele minsta o puna oa, whanatura, e mese fo sui maru mai si umu, ia whapea fo i whaleata numero wha. Sili po la whaitawina nei, le tūla whontau whaofi, o le whaitawina tupe numero tasi, lua oru o toru, lua oru o wha, i lona whaitaunga mua mua, o e whina ngaru e sao noa mai le ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. O se tūla whono e whaatangai nai le tu ina atu ma le whaongai no nisi o whainga o tupe ma le whaaputunga tupe mtanga luenga o tupe. I ngā luenga whaatino mga luenga whaatino la ite mtanga luenga. Ngā luenga whaatino e tu ina atu eisi vaenga mga luenga e vei msui le malo. Mo le tausanga whale tupe whai wina la stolu sulu iuni lua awhilu sufa. Tausanga whale tupe lua awhilu sutolu, lua awhilu sufa. Lua. Tala whaatau tupe whaapopo numero tasi. Lua oru o toru, lua oru o wha. Whaatatia i lungo le lau a whono. Tule mai lau whionga min stau tupe. Lau whionga le whongwhitalai, tu sai ma tu la whono tu mau, tasi tolu lua, pui pui tasi. O te whaatatia i lungo le lau a whono, tala whaatau tupe whaapopo numero tasi. Lua awhi lua tolu, lua awhi lua wha. Tolu. Tula whontau whaofi, o le whaatauina tupe whaapopo numero tasi. Lua oru o tolu, lua oru o wha, lafo mo le whaitaunga whaalua. Tule mai lau whionga ni stau tupe. Lau whionga le whongwhitalai, te whaatū le lafo. Ina i whaitauina nei le tū la whono tau whaofi, whaatauina o tupe whaapopo numero tasi. Lua awhi lua tolu, lua awhi lua wha, lona whaitaunga whaalua. Whaalua, le whionga le minsta so i fua maloloina, a pia fua le minsta so ta inga, ma le minsta puna oa whanatura, ma se manga. Wha, saunuanga o le tala whaatau tupe whaapopo numero tasi, lua oru o tolu, lua oru o wha.
Tule mai lo. Talo au na le tua I fat fai taulanga I fia. No manu wa se manui o Samoa mo na upfai. Le whangalo in foi. Tāpo inga mau si o tātua tunu pele o Samoa. I so se tafa o le lalolangi o lo maua mai eile nei Fonotaga. Lau fionga al whangwhitalai. Le nganga whaloalo. Te tūlai e toi tuinatu I lumo lau a whono le Palemene o Samoa. Le nei tala whaatatau wha o popo mua le tupe. Mo le tausanga wha le tupe o lo whanga solo nei. Lua afe lua tolu. Lua afe lua wha. Lau fionga al whangwhitalai. O te mua I wha ilo atu le mamalu o le Palemene. O le nei tala wha o popo o tupe. Sa ngalu lue whaatasi ai le tātou malo I lona whausiaina. O lona tonu unga lea ua tu inatu I le laulau a whono o le Palemene. Sa whaatino fo I whiutana inga a le kāpeneta ma le mtanga luenga tupe. Ina ia mauti noa o lo ave le wha mua I au nanga. Ma whainga wha avai tā ua lo tātou malo. Lau whionga le whongwhitalai. E tele taunu unga le lei ma matatia au sia le tātou atunu'u. Talu ona talaina whai tutoa mo whai malanga wha avao malo. Ma o te fia oto I nātu na o ni nai vaenga. Mua, ua toi so longa le leil tamau ainga le tunu. Talu mai a fianga al COVID-19. Tu sai ma wha maunga le mai ai o le tausanga wha le tupe lua tolu. Wha mauina ai le si tia mau o lunga o le tamau ainga I le valu pasene. Tu sa lea ma le lua tesi ma le 5 biliona tā la. O le neisi tanga, wātangi ai le whaatau ina le malo. O le toe fau wina o lona tamau ainga. Pe afu atu le tūlanga mau o lalo na wha mauina mo tausanga wha le tupe tolu o tuana I atu. Ma o lea o toe wha fo isia ai le tamau ainga se tūlanga le lei I le taimi nei. Lua, o ai tā lafo le malo wha mauina I le iwa se lau ma le fitu tesi ma le 5 miliona tā la. Tusa lea ma le tolu 5 tesi ma le 1% o le tamau ainga. I le whae unga le tausanga wha le tupe, lua tolu. O le nei whae tinga I a tātou no ngā tupe, e afua mai le aioni a tātou no ngā tupe fau o whaia. Ai mai se ai le wha au pēo le tongi ina o nei ai tā lafu. Tolu, lo wha tūmauina fo I le lei, ai mai se o le ngā whatia le malo tupe te tongi atu. Mo fe whaatau inga e peo na whaamauina ai le tasi tesi ma le tasi 4 biliona. O tupe whaanganga mo fe whaatau inga I le kuata mua le tausanga wha le tupe le nei. Po le whae unga o se tema, lua tolu. Ma e tusa ma le se fulu tasi ma le afa ma sina o loa. Ma whae o na whaatau ina mai whafu. Wha e iwa tesi ma le tasi pasene sa whaamauina ai le mau o lunga o le tau o le soifuanga. Mo le se furulua masina na whaiwina ia se tema lua tolu. A whatusa le se furulua masina na whaiwina ia iuni lua tolu. Lua tesi ma le iwa pasene o tu iti ai pe afu atu le se furulua pasene sa whaamauina ai mo lea vaitaimi. 5. O tātou whainga whaavai tau tupe sa soani ma losi le una I o le tamau ainga. E ala inono ngā tupe mo pisinisi whale tupe tu maoti. Ono, si itia le numera wha mauina o tangata whainga luenga, I le ono tesi ma le 2%, po o le 25 afe iwa se lau fitu ono o tangata whainga luenga, e wha atusa I le kuata o se tema o le tausanga o mawai. O le kuata lona wha fo I le nei, o wha mauina ai o lo tu mau pēr le wha tupula ia o tangata whainga luenga. I le mai ai o le se furulua kuata, sa wha iti ai le nei fo I numera. Talu mai Tesema o le lua afe sfuruiva. Fitu, o lo si tia pēr le numero tangata Tiafau mai mo mai fafu, pēr na wha mauina ai, wha se fulu walu afe ono se lau lua sfuru tangata whai malanga mai tutono le kuata, wha mai aina ia se tema lua tolu. E tusa lea ma le lua se lau tolu tesi ma le 5% si tia ai, pēr wha tusa I le kuata lava leo le tausanga wha le tupe o mawai. Wha mauina o New Zealand ma Australia, lo mau alunga I tangata whai malanga mai lo tātou atunu.
I le ngata o tu risi Tiafau, whapea o tātou tangata anu o lo asia si mai ainga. Whapea foi ona si tia mawae, le lua se lau tolu se furu tesi ma le tolu pasene tupe maua mai pisinisi. Mō tangata Tiafau mai mua mai whafu. Whamauina ai, le se lau lima iwa tesi ma le tolu 1 miliona tā la, pe a whatu sa atu le kuata mua le tausanga o mawai atu. I le malelona valu lau fiong, ua whaeloa atu fo i le pa uo le tau o le soau o le masina le nei o Tesema. Se wha mama a venga lea, whengai e pia le lalolangi ma le maulunga o le tau o le soifuanga, ai wha pia ve singa wha vau ma loi atu nui whafu. I leo toi pō Malae, i le tele o le sosoani e le malo le toi una ia, wha tupula ia o le tātou tamau ainga. O loo whau au pia ni ngā luenga, e au fi ai fi sosoani patino, mō pisinisi, pe on whatino ina le whale tupe o ati nae o Samoa, ma le whala tongo le ati nae o pisinisi laiti. E whapea fo i sosoani mō tangata lau tele o le atunu, tau alatu i polo keti o ati nae o i tū malo. O lo tū mau fo i le avea pea o le wha mafa ale malo ia o onga ma le soifua malo loina, ina ia wha au au ai pol kalame mo le manuia ma le ati na enga o tātou tangata. Lau fionga le whongwhitalai, e ui le tele o nei matatia, mataunu unga le lei o tātou au sia. E le te tau o na tātou nofua, o na e tele ngā luenga ma mea whaatatitia, ua mae au na whaatatitia e le malo, e fia whaatino, a wale ngā whatauli maina o le tūlanga ui ai neisi o tātou tamau ainga. Lau fionga le whongwhitalai, me se le mamalu le nei Palemene, o te avea foi le nei awa noa, whaafitai ai ngā luenga le lei sa whaatino, le fionga ia Mulipola, ana rosa Mulio, a avea ma minista o tupe, ma ia meo le luafe lua tasi, se ia o mai au ke topa le luafe lua tolu. Ma longa lue, whaafitai whai o le whaiva. Lau fionga le whongwhitalai, o te whaelo atu ma le nganga whaaloalo, o le tala whaapopo mua tupe mo le tausanga wha le tupe lua tolu lua wha, o loa o fia ai vai ngā tupe mo mia mo le whaatinoino o nanga tā ua mo tātou tangata anu. Whaapea le whetu na inga o matawha i oi e le kāpeneta, ma le whaapoponga o minsta fau e tō lua. Ua toi whetu na i fo inisi o vai ngā tupe mo ngā luenga o lo tuai o na whaatino, o no tū langa le ma alofia. Ai tu inatu e wha mae a le iei nisi ngā luenga wha au, ma ngā luenga wha mua, i mā sina o tutoi o le tausanga wha le tupe le nei o lo wha ngā solo. O leo te lenga o le nei tala wha te tau wha o popo mua le tupe, o lo o fua si iti ai le wha silinga o tupe alu i tupe maua, mai le tolu, tesi ma le tolu pasene e pe ona iei le tala wha te tau au tu, i le tolu tesi ma le wha pasene o le tamau ainga. Le nei sitanga, o lo i to tonu lava o le fua wha te tau o whainga wha vai tau tupe ale malo. O le sili atu lea o wha silinga o tupe alu na i lo tupe maua, i le tolu tesi ma le 5% o le tamau ainga. Lau o fionga le whongwhitalai, o le a u oto i natu le au te lenga o le nei tala wha te tau wha o popo mua le tupe, lua lua tolu, lua wha. Tupe maua wha o popo. Lau o fionga le whongwhitalai, o leo te lenga o tupe maua wha o popo, mo le nei tala wha tau wha o popo mua o le tupe, e tusa ma le wha se furu ma le 2 miliona, 5 se lau wha se furu lua afe, 8 se lau se furu tasi tā la, ma e au ili nātu e wha pēa. Mua, lua se fulu tolu miliona, wha se lau fitu se fulu afe, fitu se lau ono se fulu tā la, mai le mtanga luenga o tupe. O nei tupe maua, o to tongi o wha une ngā tupe wha au, wha tasi ai ma le tului mai le wha aptonga o malo si anga wha el tise, mo ai tā lafu tu ua, mai le tausanga wha le tupe lua o lua tasi, e o mai ia iuni lua o lua tolu. Lua, tasi le miliona tā la mai le mtanga luenga al pān mia mal kāpeneta. O vai ngā tupe wha o popo nei o le awina mai le wha tauina o tusi whalau.
Ona o le siitia o le mana o mio tusifolau talu ai le faatupulaʻia o tagata malanga. Tolu, se 10 miliona, fitu 10 afe, ma le 5 tasi tālā, mai le matagaluega o tiute ma tupe maua. O le a siitia tupe maua mai la fonga o loo iai le taimi nei, pe ona faatinoina ai le matagaluega le latou iloilonga, sa fua lea i vaega tupe ua maea o ina mai. Ai mai se ai le faatupulaʻia o le tamao aiga o le atunuu le taimi nei. O nei siʻitaga e vaevaeina atu faapea. 4 miliona valu se lau ono sefulu tasi afe 4 se lau sefulu fitu tālā mai la fonga o le VAGST i o loa whaaudu whale mai po VAGST import. 2 miliona iwa se lau ono sefulu ma 5 afe ma le iwa ono tālā mai tiute mo o loa whaaudu whale mai po import duties. Iwa miliona fitu se lau iwa sefulu afe se lau fitu tālā mai isi la fonga o loa whaaudu whale mai o import excise. Fa se lau 5 afe tol se lau ono sefulu tasi tālā mai la fonga o loa ngaosi tu tono le atunuu, domestic excise. Tupe wha mea alofa mai paanga mo ati nae le malo. O wha o pōponga nei o sosoani wha mea alofa mai a tātou paanga mo ati nae le malo. Na wha ai loa mai a ua pāsia le tala au tua tupe. E fua e whaatupe e nisi o polkalame ma polo keti e matanga luenga esesi. O leo whainga atoa o nei sosoani wha mea alofa wha o popo, e tusa ma le tasi le miliona, 2.5 afe, fitu se lau 5.5 ma le iwa tā la. Tupe whaatatauina o le afe tu nai. Lau fionga le whongtalai, o le nei tala whaatatau whaapopo mua le tupe lua o, lua tolu, lua o, lua wha. E iwa se lau 2.5 afe, ono se lau 2.5 tasi tā la, le au whainga o tupe o loo wha moe toi fitu nai. Ma e au ili nātu e whapea. Mua. 5 se lau 2.5 afe, ono se lau 2.5 tasi tā la, mai le matanga luenga o pisinisi ala manuia maleipa. O le toi fitu na inga o matafa i oi al kapeneta, e afu ai le whaase e atu o le vaenga e mata i tuina tangata ngā lulue whaavai taimi i le matanga luenga o tupe. Whaapea manisi o lau whainga luenga o loo ngā lulue i New Zealand ma Australia, i le matanga luenga o le vae. Si ei malisi i tia o vaenga tupe mo o launi a komiti wha Palemene, o na ua wha o popo Fonotaga a komiti SS. Se fulu walu afe 5 se lau ono tā la, ua whaatatauina le tūla fono mo whaamasinonga tasi iwa ono tasi. Toi fitu na inga o le tutongi le presidente o le whaamasinonga o whanua maswafu. Walu sefulu iwa afe 2 se lau ono sefulu tā la, ua whaatatauina mo vaenga tupe o tutongi ma launi, sui minister wha o popo. 2 sefulu tolu miliona, 4 se lau fitu sefulu afe, fitu se lau ono sefulu tā la, ua wha o popo mo tupe tutongi atu mai le VAGST, o le nei vaenga tupe, o le atutongi atu whalaputonga o malosi anga tau el tise, EPC, ina ia whaamama ai vaenga tupe tuua, toi tutongi atu. 5 sefulu afe o le sao le malo, mo le malienga ma le UNFPA, mo le tutongi ina o la fonga VAGST, mo tupe whaalu o lea polkalame. Tolu se lau 2.3 afe ma le valu tā la, mo le vaenga e mata i tuina tangata ngā lulue whaavai taimi. Lea ua whaase mai lalo o le vavainga le minsta o tupe. Mo le silafia, whaamaunia le kapeneta le komiti ngā lulue po le Leap Task Force, mata i tuina le whaatinoina o le au inatu o tangata ngā lulue whaavai taimi i atu no i whafo. Iwa se lau ma le lua afe, valu se lau ma le lua tā la, mo le matanga luenga o le vai whafo ma whaatau inga. O vaenga tupe nei, e whaatupe ai le whaase e atu o so upu, po liaison officers, mai le vaenga e mata i tuina tangata ngā lue whaavai taimi, sai le matanga luenga o pisinisi ala manuia maleipa. O le neiftu na inga, le amauti no ai le soronga le lei, o le whaafoina le lei, o le whaafoina o le nei polkalame, mo le vaia le lei o tātou tama whanau o loo ngā lulue whaavai taimi. O le a ngā lulue so upu i lalo o le vaavainga kone sula i New Zealand ma Australia, tu ina mai alatou li poti le komiti ngā lulue po le Leap Task Force. 5,
fitu se lau, fa se fulu ono afe, fitu se lau tā la, mō le matanga luenga le Palemene ma le kapeneta. O le nei vanga tupe, ua wha o popo, mō le wha tau ina mai o tusi whalau fōu, mō le tausanga wha le tupe, o loo wha ngā solo nei. Ono, se lau se fulu lima afe, se lau lua se fulu tasi tā la, mō le matanga luenga o wha apatonga le malo. Ono le fitu na inga le kapeneta, wha o ngā ina wha tasi e minister o wha apatonga le malo, ma le minister o pisinisi, ala manuia maleipa, vai ngā tupe o loo whaatau ina I lalo na tanga luenga o whaatonga le malo. Nei vai ngā tupe toi whaola ina ai tupe sa whaaluina mo le minister, pisinisi ala manuia maleipa, ma li talo le tupe le matanga luenga a matamai au, le aso whao ke topa lua o lua tolu, se I o atu le aso torus fumaltasi Januari, lua o lua wha. Pol kalame whao popo mo ati nai. Lau fionga le whongwhitalai, e tusa ma le tasi le miliona luas fulu lima afe fitu se lau lima iwa tā la. Le au wha inga o pol kalame wha o popo le a wha atupaina sao e pāanga ma sani mo ati na e le malo Samoa e patino le I vaenga maoti nei. Wha se lau tolu lima afe mo le vaenga maoti o ati na e o nuu ma fioanga ma le soifuanga manuia lau tele. Lima se fulu iwa afe fitu se lau ma le lima tā la mo le vaenga maoti o soifua maloloina. Se lau valu fitu afe lua se lau valu lua tā la mo le vaenga maoti o tūla fono ma le ami o tonu. Tolu se lau fastful tolu afe fitu se lau fitu lua tā la mo le vaenga maoti o whelau inga mati na I te tele. E fia wha leo fo I le whaafitai e Samoa, I le malo New Zealand, I le saini ai o se malienga I le vai aso na tua na I etu nei. E tusa male se fulu 5 miliona tupe New Zealand, e fe sosoani I por kalame o le swinga o le tau. O le nei fe sosoani, na afua mai le malanga asiasi al tamaitai Palemene, taluai a Adern, I Apia I le tausanga lua o lua. Tasi tesima le 5 miliona tala New Zealand leo o mai au na whaailoa le tala au tua tupe, o loo whaanga solo nei. O le isi se fulu tolu tesima le 5 miliona tala New Zealand, le a whaanganga ma whaonga ina le tausanga wha le tupe fou, lango a inga luenga le tātou malo tali atu, I swinga o le tau, ina ia mausali, ma lava tā pena ilo tātou atunu I a fianga I ono tutupu mai. Ma moli e fo I le whaafitai tele, I tātou paanga uma, loo whaawa upea o na fisoso ni mai I a Samoa, ma ana ti nai. Upu whai, Lau fionga le whongwhitalai ma le mamalu o le nei fono. O le oto o tonga le nao le tala whao popo mua tupi. E pei o na mua I whailo atu. O vai ngā tupe ua whao popo ina. E mo o mia mo le whaatino ina o ngā luenga mtanga luenga le malo. Ai mai seile atangia o le toi fitu na inga o matafa I oi le kapeneta. E whaau au pēr le tātou malo o na tau sisi whainga whaavai mausali mo tupe whaalu. Ina ia mauti noa ai le lei whaau ngā ina o nei vai ngā tupe. Lau o fionga le whongwhitalai. I lau tūlanga whaaminister o le whaalapu putonga o whaaputu ngā tupe mo le lumanai manuia o tangata Samoa. Po le Samoa National Provident Fund, le nupi wha. Te vea ile nei awa noa e wha iloa alo ia tuai, e wha I unga al komiti wha tonu, e wha pēr. O le a wha matu I nātu se tului, e lua te si ma le wha pasene, mo le au whai sau whanga I le tausanga wha le tupe le nei. O le tau au whai o le nei tului, o le a wha matu atu, e tusa ma le lua se fulu wha miliona, fitu se fulu ono afe, ono se lau ono valu tā la. O le a te talaina le tātou upenga te whailangi po le online portal, mo le talusanga ina o nei tului I le aso se fulu Januari le tausanga fou, lua o lua wha. E wha moe o le a fe soasoani tele le nei tului o le a wha matu atu. Mo le au whai sau whanga uma, a wāta penanga o le a matalia I o le tausanga wha alea o a onga, o alo ma wha nau o si o tātou o tunu. Ia lau fionga le whongwhitalai, sui mamalu umo le nei Palemene. Ia vea I fo I le nei awa noa,
Ta ua e momoli e tuai mo ngā lofa, wha manuanga, se Kirisimasi fia, se tausanga fau saonga le mu le lofa maleanga le leo le tapa au sili. Le ua fionga le fonga whetalai ma le mamalu le nei Palemene. Ai maise le tapua inga si o tatu atunu pele o Samoa. I Samoa nei, ma so se vaenga o le kelope o loo au mau ma wha fonga mai ai. Suafa manu malol ta male alo malengang pa ia, o le tua tautas pa ia o le wha vai papa leo Samoa. So I fua mai manuia. Ka malo, pa tai sa noa e lau fionga le Mr. Tupe. Le fua pa fonga mo le toa le pa ia o le mauta. Ia malo a ngalue, pa tai mo le launga fa mamalama. Ia e me se foi le au lina o le tatou tala fa popo numero tasi tupe luo toru luo fa. Sai male tu la fontu mau tasi toru. O le ator profe la flofo inga. E tu la fontu fa ofi. O le fatau ino tupe fa popo numero tasi. Luo toru luo fa. E lei ti ifo le sful fa aso. Au tu inatu tal fa tau tupe fa popo. Numero tasi luo toru luo fa. Mo le ilo ilonga al komiti o tupe maua. Mo tupe tutongi. Mo toi li poti mai le fona au. I le Fonotaga o Lumanai. Lewa tatou taunu mai, taunu unga o ngā luenga, sa whaatulanga mo nei aso. Le tau whailoaina, o tatou whenga iai, mo tatou mawhutang tatalo, i le waweao. I ei fwoi manatu, i leo ato toa le malosi e whau waini si ngā luenga. E le leiru tatou sa ili malosi. Tatou tausia le arwhaiwa, o le komiti o tupe maua, mo tupe tongi, i le lauliwina o le tala whapopo o le tupe, ua tu inatu iai. Tau sia foi ngā ruenga o whenga iai, ma tātou komiti wha Palemene, e mese o tu la fontou wha ofi, o lo iai roi longa wha awau. E manatu, o le a whais tātou malo longa, se i tātou tau a fia, i le isi aso fono e tusa Markalena, o Fonotaga o wha maonia. E mori atu wha teitele pa ia o le tātou mauta, o na le wha mapopoina o le tātou toe fono le nei, o nei tau sanga luo tolu. O le tatalo wha awau o Fonotalai, i aua ni whaititia wha manuianga le atua i lo o tau wala wina. Le alo atfoi mo malolonga o asfia, tau ni a rofangia le atua, i a maua le tatou mauta nei se Kirisimasi fia, ma se tau sanga fau manuia. Whaftai sa moe lau tapo inga nei tau sanga atoa, o leo o tini manuia ngā ruenga lau Palemene, o no lau tatalo ma le tapo inga. Ia maua si o tātua tunu o se Kirisimasi fia, ma se tau sanga fau manuia. Wharu lunga mtanga ruenga, pala tontu maoti le tātua malo, whaftai tau tua malo. Malo le onsa i whaiva, ma tiute o wala wina ai. Ia whamanuia le atua ia o tau fionga. Ai tātou te rei tolpo, o tāsangatu lau fionga sui Fonotalai, i saunia mais tātou te talo e whai ua tātou fono. Le atua elo mātou tamā. Sa mātou ulu fale mai le sengi o le tae au i le tālingolingo o lo maota nei. Sa mātou a samo atu i lo wanganga pa ia le li ie. Ma mātou sa ili whaalumanga whaale anganga atu i ate oe. Ina ua ngase ngā luenga o le nei tausanga. Sa mātou langona ina le taitolo ina i mātou ma le anganga o lau a fio le li ie. Mātou toe ulu fale mai fo'i e toe whāwau la mātou ngā luenga. Mātou le sui o le fono sui tōwhia ma le fale tua. Tā whatolu o le whai ngā malo fi whātau a ngai momoli le soi fua i le nātau sanga fō. Mātou toe ulu fale mai whāwhauina o mātou langona le li ielo mātou tama. Le a mātou tu ua le mea nei le li ie e alo whangia la mātou whai ngā malanga. A vatu le soifua lau Palemene mātou whamanatu le pepe o Kirisimasi e a maia le fia ma le langona ia i mātou. Sui ai o mātou whale tonu le fia le ie.
Ua mātou afe atu mau te whawhitai ala ua fio whamangalo I mātou tai tō tasi. Whamanuia le nei atu nuu o Samoa le li ie. Au whai ngā luenga to tofi so se pēteli le li ie o lau ngai nai le upu o le ola. Whamanuia e lau au whai ngā luenga. Whamanuia le au mamalu le mālo ma le tapua inga le masiofu. Sui le fono sui tō fia le whamasnonga. Ai mai se le tamaita I pāle mia o mātou le whatasi. Tauru ai whaalia le finangalo alofa la wafio. Fonga fetalai ma le kāpeneta ma sui mamalu umal nei Palemene ma Samoa. Mo moli atu lo mātou malosi I le kerisi masi ma le tausanga fō. Ono le suafa manu malo o eo keriso o mātou vala au atuai. Amen. Malo, whawhitai. O te whasisi latu, ua tolpo nei tau manga whono au whaitu la whono, te euria le aso lua sutolu Januari, lua o lua wha, reitu la iwa tol sifuru tai au. O lau insiwa e au wala I se te ngā tupe mo le lumanai manuia. E mole puipuinga tau tupe o lau soifua, mai mawhai o na tauna no atu, mo so se mahua anga I te whina ngalo iai. Samoa Life, le insiwa mo tangata nuu o Samoa. We're here to give the opportunity to people for full-time work in New Zealand as a skilled worker, so trades, carpenter, mechanic, or anyone who's successful with the quota. A few may nei loy le Federal Pacific Finance no so mana o ngā tau tupepa serving Samoa's financial needs. Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Tiafau Samoa, I'm Jack Laban. For any competition, I'm all about speed, skills, culture, and of course, my Texas. Wa'ualia.